Ya, Assalamualaikum Ibu-Ibu Besti. Pada hari ini kita akan membuat tutorial mengenai cara batuk yang benar bagi ibu-ibu hamil ataupun pasien-pasien lain yang tidak hamil. Bisa juga berlaku untuk bapak-bapak ya. Gimana cara batuk itu tidak sakit perut dan tidak sakit pinggang, kemudian tidak nyeri dada, tapi bisa mengeluarkan sikret atau sputum atau dahaknya dengan benar ya. Oke. Kalau seumpamanya, tunggu dulu, ibu-ibu itu batuk berdiri, coba batuk ibu. Nah, kalau batuk begitu itu bisa sakit dada, sakit perut atau sakit pinggang, dan kalau ibu hamil pun nyeri pada bawah rahimnya. Nah, yang paling gampang untuk batuk itu nggak buat sakit dan gampang mengeluarkan dahak itu kakinya diangkat sebelah. Nah, seperti coba batuk. Nah, itu batuknya itu tidak membuat sakit pinggang atau sakit perut atau sakit di bawah bagi ibu-ibu hamil, juga pada pasien biasa atau bapak-bapak. Coba sekali lagi yang sebelah kiri kakinya. Nah, kiri kanan juga sama ya. Nah, kalau batuk itu kaki diangkat sebelah itu enak mengeluarkan dahak. Oke, ibu-ibu, selamat mencoba ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.